I have witnessed how our faith and culture bloom like the flowers that we scatter every Sabuaga Festival. Maya pagat panapod po kaya kayungan, makatipon tamong eni, para king masayang masusi at makabaldugan at pamipasalamat ing Sabuaga Festival 2026. Santo Tomas! Sabuaga! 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 Nganing banuang iti, mas palalaman tamo'y kaya katamong kasalpantayanan, kapamilata na puning terak at tula. Kaya bering pito tamong barangay, anam kareti minuli laking poblasyon ban Makiabe kaya katamo, arapan tamo ing aslag ning pag-asa. Maria! Ipanwanan ning banwa, ing Diyos maging tapat sana, walang dala sa langwantaya, ibalin ang malabang pangga. Malaos ko po king baryo poblasyon. Ing balening Santo Tomas, makapatong king buntok ni. Ako po'y SJ Nick Dawental, and ako po'y Blair Makam. Many batan king barangay, poblasyon. Mayo Paldongan po kaya kayungan, ako po i Jonathan. Ako po i Gian, tatalakad kami king barangay ng Pakamalan, barangay Santo Rosario, Pau. Ipanwanan ning banwa, ing Diyos maging tapat sana. Masaplana at magrasyang gatpanapin kaya kayungan, si kami po ing representante ni kaya kaming Pakamalang Barangay, ating po ing Barangay San Vicente. At pag marabunia, ing kaya kaming produkto at mga wangkabaong o metal caster. Mayo pagat panapon po Santo Tomas, di kami po ring ausandang pantas, ninibat po king Barangay San Marcos. Maya Paldo po Kekongan, Yaku po Ikean Jomse David, Yako naman po Jan Seryosi Chon. Many batan king kaya kaming Pakamala na barangay, Tune kang Malabu at Matimyas, Balengay Moras de La Paz. Maya pagat panapon po Kekongan. At ako po Shane Castro, many bating sa Barangay Santo Niño, Sapa. Maya pagat panapon po kaya kayungan, manibat kami po king barangay, San Bartolome. Esta Sabuaga, Sabuag Sabuaga, ng Maria. Hoy Nina, Esta Sabuaga, Sabuag Sabuaga, ng Maria. Sumangit na ning krisis, apagdala ng tamong memalen at ning mabilog a bansa, iti ing panahon, ban manatili tamong makakalawat king Diyos at king kekatamong kasalpantayanan.